Karbi Anglong Autonomous Council Forest Society Kamalong Aronri Vorengang Hoi Alam Ke Puthak Katsa Hampanga Song Atum Katesong Pardun Ron Api Nonopor Kang Samri Puthak Perangke Bitung Atum Katsa Mai Phu Samson Intia Hemalong Andamsi Klar Dagalam Kachini Dia Phan Karju Pedo Damlo Arni Acheklo Aningkan Adim Hoddet Apitame Karbi Anglong Autonomous Council Pang Samri Jok Radatum Nilitum Katsa Song Aphan Nangkahon Thebang Dokok Luputsi Katsa Mai Phu Samson Inti Ningje Kidam Tanga Porahut Karbi Anglong Autonomous Council Arlo Forest Department along illegal appointment buthak penangan Karbi Anglong arlo lamki nangklangsi radatum hur pachudutlo radatum akisung ke boy chini dun thekdun longsi kidam tang surehini raing kora hini aningkan aru cheklopen katsa hamphanga song atum labang solam kia puthak ahok pet kachini dun jilapen radaphan ke rabdun thekji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council apen Forest Department aphan radatum aparman chesong pidunlo Kachini make aphan lo sitami Karbi Anglong Autonomous Council apen Forest Department aphan palilo alang lituma hin pen kachini make alo katsa aphan nangpilo alang litum ritarli pammi pen chet heklong si advertisement interview avi pin pen Vorengang Hoi Forest Department along pen nangan dokoklo busi nilitum asong aphan nang pachini lo nilitum asong pen rada phana joini ahok akang sai kilong ji aphan pen nangan chesong pidonlo Kachisong ing tonte pinsi jesong bom wang bom pen ningkan isi sose pleng tanglo laso kachisong ajok Karbi Anglong Autonomous Council pen Forest Department atum kachingwai padonang koklo Karbi Anglong Autonomous Council pen Forest Department atum chingwai thusi illegal appointment atum aphan an ingthan etsi puthoda kimi advertisement paklang thusi interview and to pen akimi Vorengang Hoi Forest Department along papleng thunang popusi chingwai pen Karbi Anglong Autonomous Council along Resolution 2 pen 8 along an tok jeer pen cheparaya lo tami paklang lo laki council la tungsi pangdak lo council la tungsi chingwai lo alang la tung isi meeting kachirai alo sitami la hello alang la tung kachirai alo bangke alang la tung kachirai ateng le putang te non ana bangke advertisement la pen interview ta pidu et nangko tadak resolution kachipasa teng pute la tuma bangke Agos angbo mamatsi hala terminate ji pola malang tumpudo terminate po terminated pe advertisement PC advertisement P loge after 7 days alom lama pilote langtum interview conduct media panalam se langtum kacerai alo jong polo masala so bangalang tuga chingwai pentong labang soal loge klang lone kali lone late nili tum mangta pudu ke delo bon sitame late council authorize vacancy alo bangke lalu dia nama itu media along sistemnya pinangana paper local paper local channel along sistemnya kelang. Karbi Anglong Autonomous Council pen Forest Department atum kachingwai ating pelote kidamtang pai chikro angbongsi akimi advertisement paklang ponpo lapen nitroxi api interview and si chitia cheklo bangke sarsing teron langkung habe memorial town hall dipo alongsi akimi Vorengang Hoi Forest Department arlo Voreng ke claim long ji aphan appointment letters ipa jirpo puta Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council review meeting executive meeting ke padua hut kacherai lamthi deng ponlo bonta piniani antame pangsamri laso joine Karbi Anglong araratu nilituma song katsa aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atumalong kopine kachingki pahemso ke doko ga joini si non ke insam thurilo ma posi akoi nang pithulo aprang kachesong atuma son kopine ka chengki pahemso detpo kachesong ington kok chiman detpo mabuta pinangan atum ningkibi nang klanglo So pot bang alang itu tami klar dak bang officer tum sitame pachini dak hai sitame ni litu manta nang le tum ka dulong mason da taxi order bang ke nang le lo la tum han terminate ko Pini pinapa koptai si lason si longchon lang tanili tumari deng along tame nili tum tame labangso terminate no pu labangso ke paklem toy alu order bang ke nili tum talong long ikelang teklong ledat masih alang le tum mapan nili tum tane la pusos tum tarju long abang ke pinangan ke siksa ke doge do lo department na to la sinilitum asong hin pen ke radap harman kachisong ington te la pen radaphan Chuningri ingtung lapen
จิทันิงตุงนิลิตุมอาซงเป็นการเบียงลอง Autonomous Council Forest Department เป็นทางกะชิงกีปะเฮมโซอาวีนิลิตุมกะเจซองอาฮกเป็ดอินเทียร์เจียร์ละเป็นราดาพันซีกะเจซองปีอปอดจุนเจติกเกเจซองปีบอมจีนิลิตุมอาซงอบังเกการเบียงลอง Autonomous Council ละเป็น Forest Department อะตุมกะเจปารายตังอาปุทักอปอดซีอิงฮองกอกโลKarbiang Long Autonomous Council atum klempo aron silam pen akimi advertisement PC interview and pen appointment letters itu popu alam chak kedokok ajoksi nonama song pen langchari dun bom chon athi latung klempo ku a det atare adim aplong jong et athi parkra amat nili tumasong atumangta labang so kutha bangya in sam thu clip nang na si kan sam thu clip pu bang ta kali nili tumangta alang le tung kopini kitong thek ba kopini alang le tumang bong pini ki sunga problem do pok ta hai lo mini la posi pak hijet lo bon po bang si ni le tung sitame ahok council lo bang ke CM along CM hai long sitame la ba secretary hai long tame ni le tung jung pen ka chi song vek asong pen ni tung komri dam de la athe ni le tung bang mat halo la da bang ke question la bang so interview je phan a question paper phan anda la ke setting up hanke council atung phansi atu jong kon thulap anlo la pen advertisement ki PG local paper la pen channel tum ha an sitame alang le tum dak chingwai ponsi jong kon pe me do apo sini le tum ta ningi he bang kalang tum klempo athe rada phanakang hon pen baka du ka ve phan Karbiang Long along la puson kemisen ang thekewan ni phan council tum klempo pu ningi he bang joksi ni tum sitame la ba lang runding lo News Report Karbiang Long Lai